Ярар, пока. Мурзик, иртәгә ҡайтырмын, йәме? Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Беҙ был донъяла ҡунаҡ, ә тормошобоҙ ни бары бер мәл генә. Ләкин ошо ҡыҫҡа ғына ғүмеребеҙҙең миллиондарса мәлдәрен теркәүселәр бар. Исемдәре уларҙың фотограф. Бөгөн беҙ ошо һөнәр буйынса дан ҡаҙанған Башҡортостандың Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты булған билдәле шәхес Рәмил Килмәмәтовтың тыуған төйәге Благовар районы Ҡарғалы ауылына юлланмаҡсыбыҙ. Бына ул үҙе лә сығып килә. Һаумыһығыҙ, Рәмил ағай. Һаумыһығыҙ. Нисек хәлдәрегеҙ? Әйбәт. Һәр ваҡыттағыса һеҙ үҙегеҙҙең ҡорамалдарығыҙҙы ҡалдырмағанығыҙ, бергә алып бараһығыҙ. Нисек тип әйтәләр, мастер һөнәр әйберен ҡалдырып йөрөмәй бит инде ул, минең өсөн бит инде иптәш. Шулай. А һеҙҙең ауылға тиклем йыраҡ түгел шикелле. Йыраҡ түгел дә, ну ҡуҙғалырға кәрәк инде, көтәләр, наверное. 70 саҡрым бит әле. Да. Әйҙәгеҙ, ултыраһығыҙ. Рәмил ағай, һеҙ үҙегеҙ ауылдан ҡасан сығып киткәнегеҙ һәм беренсе фотоғыҙҙы ҡасан эшләнегеҙ? Вообще, мин ауылдан сығып киттем, миңә 16 йәш ине. Мин ете йәш, әй, 6 йәштән уҡырға керҙем, шуңа күрә мин 16 йәштә бөтөрҙөм. 16 йәштә уже мин Уфада, Өфөлә инде. Беренсе фото минең өсөнсө класста уҡығанда бик тырышып уҡый тиеп, әтей белән әни миңә фотоаппарат сатып алдылар, Мир фотоаппараты. Менә шул өсөнсө класста эшләгәндә, мин бөтөн уҡығанда, мин бөтөн ауыл халҡын төшөрә идем инде. Ну, беренсе йыл алар вообще бөтөнөсө шатландылар инде, мин карточка төшөрәм. Шунан һуң икенсе йыл уже. Алтмышынсы йылдармы, нисәнсе йылдар? Юҡ, бу где-то алтмышынсы йыллар. Алтмышынсы йылдар. Эйе. Икенсе йыл былар уже интересоваться итә башладылар, ә фото ҡасан була? Шунан һуң мин кешеләрҙән беҙҙең Римка тигән ни бар ине, сыйыр, бик матур сыбар сыйыр. Шул Римканы төшөрә башладым. Римка позирует, а фотография сорамай. Шуңа күрә мин бөтөнөсөнә, когда сорыйлар фотография, мин бөтөнөсөнә әйтәм, вот Римка уже хәҙер нисә йыл төшөрәм, фото сорамай. Рәмил Килмәмәтов мең туғыҙ йөҙ ҡырҡ туғыҙынсы йылдың унынсы сентябрендә Благовар районының Ҡарғалы ауылында тыуған. Хеҙмәт Ҡыҙыл Байраҡ орденлы Мәскәү дәүләт мәҙәниәт институтын тамамлаған. Рәмил Исмәғил улы оҙаҡ йылдар Башҡортостан Республикаһы фоторәссамдары союзына етәкселек итте. Рәссам тиҫтәләрсә шәхси һәм йөҙҙәрсә дөйөм фотокүргәҙмәләрҙә ҡатнашып, бихисап юғары наградаларға эйә булды. Уның ижади өлгөләренән тупланған бер нисә фотоальбом донъя күрҙе. Рәмил Килмәмәтов Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты. Рәмил ағай, һеҙ бик иртә ул замандарҙа тип әйтәйек инде фото менән шөғөлләнә башлағанһығыҙ, ләкин фотограф булып китеү юлы һеҙгә бик ҡатмарлы юлдар аша килеп сыҡҡан. Ни өсөн шулай килеп сыҡты? Башта М В Д-да эшләдем, фотолабораторияда. Шуннан һуң пожарникларга пожарная испытательная станцияда эшләдем, за фотолаборатория булып инде, өлкән фотограф, кинооператор булып. Менә шуннан һуң мин ул Муртоннан китмәс тә идем. Ул ваҡытны беҙҙең министр Рыленко ине. Мин әйтәм, минем уҡыйсым килә, менә ГИКка кәғәҙ бирегеҙ тип. Элек бит кәғәҙһеҙ бер ергә лә алмайлар ине. Это хәҙер аҡсаңды түләйһең дә уҡыйһың. Ә ул ваҡытны бушка ине, но обязательно кәғәҙ йүнәтмәй кәрәк. Эйе, шунан бу миңә разрешение бирмәне. Шуннан һуң минем анда өс йөҙгә яҡын зарплатам ине. Шуннан һуң мин анарға шуланып культурага киттем. 67 сумға. Ике бала. Тимәк, барыбер ҙә ижад һеҙҙе үҙенә тартып алған. Үҙенең ҡыйынлыҡтарын менән дә ҡурҡыта алмаған, барыбер ҙә һеҙҙе үҙе ылыҡтырған, шулай бит? Беҙ шундай ҙур-ҙур күргәҙмәләр ясай инек, халыҡ-ара күргәҙмәләр, халыҡ-ара кинофестивальләр, Земля, например, беҙ үткәрә инек Мелеузда международный кинофестиваль Земля и люди. Аның председателе үз вакытында Бондарчук булды, Сергей Федорович, ул минем укытучым. Шуннан, ну, Галкин Борис, вот, Денисенко, Шатров Герман Владимирович. Вот, это очень известный инде кинооператор. Терпсихоров Петр Николаевич, минем укытучым. Ул менә теге майор Вихрьне төшергән. И вот менә Соломинны төшерде бит теге адъютант его превосходительствосында. Менә ул вот лауреат государственной премии, ул менә минем укытучы, ул монда килде. Ул вакытны вот теге мөмкинлекләр нык иде менә шундый да. Ә һеҙҙең үҙегеҙҙең беренсе күргәҙмәгеҙ ҡайһы йылдарҙа булды? Нисәнсе Юк, йылдарҙа? мин башта вообще дөресен генә әйткәндә фотога бик внимание обращать итмәдем. Мин кино белән заниматься иттем больше. Киноға, кино менән алыҡтығыҙ, не? Да, ну, раньше әйтәләр бит инде любительский кино дип инде. Хәзер әйтәләр инде документальный кино дип. Вот, беренче кино минем әти белән әни турында булды. Лошадиные силы дигән. Минем әти бик озак сугышкан, ул өч сугышта катнашкан. Вот, Финляндия сугышында, Халкин-Гол и Бөек Ватан һуғышында. Да, шул Бөек сугышта, Ватан сугышында. Вот. И шуннан кайткач тимер юлында эшләде. Ну, ул һәр вакытта да атлар дип инде. Безнең тимер юлында эшләгәндә дә атыбыз бар иде. Үзебезнең атыбыз бар иде. Вот. Шуңа ул гел ат белән инде. Ул ат дип саташа иде инде. Шуннан соң ул шул пенсиягә чыгу белән без тимер юлында тора идек ул вакытны. Тимер юлы станциясында. Шуннан авылга күчеп кайттык та, ул сразу атлар карарга керде. И үлгәнче шул атлар белән ул булды инде. Шуңа күрә анарга Һеҙҙең беренсе фильмығыҙ ҙа аттар тураһында булған. Әйе, анарга ат сине сугылган дип әни әйтә иде инде. Менә җәйне, әй кышны теге атын алып кайта да, чанасын ортка куя да, абзар артыннан өйдән печән урлый. Теге ниндидер атым ди, тегене кыйнанлаган ди, аңарга әйбәт печән кирәк ди. Өйдән печән урлап алып китә. Шундай кеше иде. Менә шул турыда мин эшләдем. Ул фильм күп фестивальләрдә катнашты. Һеҙҙең фото күргәҙмәләрегеҙҙең күбеһен күргән бар һәм, әлбиттә, унда төп урынды ауыл алып тора. Һеҙ бит, әйтеп китеүегеҙ буйынса утыҙлаған илдә үҙегеҙҙең фото күргәҙмәләрегеҙҙе ойошторғанһығыҙ һәм күрһәткәнһегеҙ. Ундағы халыҡ һеҙҙең фотоларығыҙҙа ауылды күреп ҡыҙыҡһыналармы, юҡмы? Ну, нисек дип әйтергә? Мин бит инде Әнгам Атнабаев әйтмешләй, штансыз авыл малайы, шунда үскән. Шуңа күрә авыл темасы миңа бик якын. Менә чит илләрдә вообще безнең авыл зур кызыксыну уята, потому что безнең үзебезнең генә матурлык бар. Безнең кешеләрнең үзенең генә матурлыгы бар. Үзенең генә күзләрендәге моңы бар. Күзләрендә генә хисе бар. Хөрмәтле телевизор караучылар, Өфө һәм Благовар районының Ҡарғалы ауылы араһы бик оҙон түгел, 70 саҡрым ғына тип әйткән идек бит инде беҙ башта. Аны беҙ һә тигәнсә һөйләшә уҙып та киттек. Беҙ инде хәҙер һеҙҙең ауылығыҙға ла яҡынлашып киләбеҙ бит инде. Ә ни өсөн һеҙҙең ауылығыҙ Ҡарғалы тип аталған һуң? Бу ауылдың исеме элек-электән булған Ҡарғалы. Элек просто Ҡарғалы тип аталған, ә хәҙер Яңы Ҡарғалы тип атала. Менә мең Ҡарғалар күп булғанға мәллә? Ну, ҡарғалар беҙҙә тоже бик күп инде. Бөтә ерҙә бар инде ул, әйе. Да, бөтөн ерҙә бар. Ну, наверное, беҙҙең халыҡ ҡарға йырын яратҡандыр тыңларға. Шуңа шулай тип атағандарҙыр. Рамил Исмәғилович, һеҙ бит билдәле татар дворян Терегуловтар нәҫеленән. Ләкин һеҙҙе сабаталы дворяндар тип йөрөткәндәр бит. Һеҙҙең ата-бабаларығыҙ заманында ни өсөн шулай килеп сыҡҡан? Мин дөрөҫөрәге Терегуловлар нәҫеленән төп төгәл түгел, Терегуловлар тинен нисек, руыннан беҙ. Вот, руыннан. Это йырағыраҡ, беҙ бер нәҫел түгел, ул йырағыраҡ. Нигә дип дворяннар, чабаталы дворяннар дип әйткәннәр? Потому что уларның исемнәре булган, привилегиялары булмаган. Улар шундый ук крестьян булганнар. Шуңа күрә, аларны, наверное, шуңа күрә чабаталы крестьян, Дворян дип атаганнардадыр инде. Ә был алда Ҡарғалы ауылы күренәме? Аһа, менә бу яңы Ҡарғалы ауылы. Менә монда без күсеп килгәнбеҙ. Һеҙҙең тыуған ауылығыҙ. Аһа, мин 3 класста уҡығанда. Ә туғанмын мин менә Черемшан станциясында. Уже һуғыш бөткәстен әти ҡалған. Шунан һуң ауылдан хабар килә 47 йылына. Оказывается, әни иҫән, только ул ныҡ имгәнгән була. Шунан һуң әтигә хәбәр иткәс тә, әти уже кереп сораған да инде. И аңарга әйткәннәр, что давай Подмосковьега без хәзер кайтабыз, шунда шунда служить итәрсең. Вот, хатыныңны да алып кил, юк, авылга кайтам. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, беҙҙең программабыҙҙың геройы Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Рәмил ағай Килмәмәтов. Ул бит инде тимер юлында тыуған кеше, тимер юл станцияһында тыуған кеше. Һәм бына уның йәшәгән тәү йортоноң урындары да инде хәҙер кесерткән генә бында ҡалған. Ошонда йәшәгәнһегеҙ бит инде, бит? Һеҙ ошонда Мында, тәпәй мында баҫҡанһығыҙ. 4 йәшкә тиклем мин тыуып, менә мында 4 йәшкә тиклем торғанмын. Шуннан һуң беҙҙе әтей белән бригадир итеп ҡуйғас та, менә мында казенный йортҡа күстек. Менә ул. Мында ла йортоғоҙ ҙур булмағандыр инде. Мында, мында ҙур барак иде ул, менә шулайға, 4 семьяға. Вот. Беҙҙеке менә бу яҡтан иде. И мин еще илле өсөнсө йылны помню, менә уны тәрәзәдән мин ҡарап торам. Сталин үлгән көн, төнне менә унда бөтөнөсө тороп, менә костерлар яғып, медальләре, орденларын тағып, бөтөнөсө участники войны, инде һуғыш. Әйе. Тау иткәннәр офицерлар. Менә унда бөтөнөсө төн буйына ултырҙылар. Йырлап, тегене шул һуғыш Митинг турында, үткәреп, иҫкә митинг алып итеп, инде. әйе, йылашып, мин төн буйына ҡарап торҙом. Күреп Менә торһам, унда. унда кешеләр һаман да йәшәй, шулай бит? Да, Кейемдәре, тимер юлы ҡулдар керҙәр. кешеләре. Шуннан һуң беҙ менә унда Һеҙ күстек. икенсе тыуған йортоғоҙ ошо йөр була инде, шулай бит? Әйе. Әйҙәгеҙ барып үтеп ҡарайыҡ әле. Беҙ бәләкәй саҡта был бик ҙур йорт ине һымаҡ. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы здесь живете, да? Что за фотокорреспонденты? Можно спросить, а кто у вас здесь живет, в этой квартире, а? Никого нету. Закрыт уже, да? Да. 55 лет тому назад жили мы здесь. А, нет там. У меня отец работал в железной дороге. А вы вот здесь живете, да? Это где Габбас абый жил. А я здесь был последний раз где-то лет 40 тому назад. Даже, наверное, еще. Рәмил ағай, рельстарҙы ҡосаҡлап илағы килмәйме? Юҡ. Һағындырмағанмы? Юҡ. Дело в том, мине, наверное, әтей тимер юлында эшләгәс, теге бит инде йырлап үтә, төнне, көндөҙ поездар, ул ваҡытны лебединкалар ине. Уны Потом, нисек була инде? Теге, ну, шулай тип атала инде, бәләкәй паровозлар, икешәр паровоз бер составын таба, торта. Әйе. Менә мин шуңа стул, ике стулны алып чыгам да икән, әни сөйли инде. Утырам да, и машинист булам. Мине ике мәртәбә тимер юлыннан, менә поезд астыннан алганнар. Ошонда ултырған, ошо Әйе, рельстарҙа. Менә бит, менә безнең йорт, менә. Аһа. Менә Ә был ул. теге менә һуңынан йәшәгәй башлаған Аһа, йорт. да, менә шунда. Был шул ваҡыттағы йорт һаман да Әйе, һаҡланған. ул вообще Николай йорты, Николай тимер юлы йорты. Ул революцияга салынган, тике салынган йорт ул. Тимәк, был йортҡа быуаттан ашыу ваҡыт ул. Да, да. Толар шундай, ул ваҡытны ул шундай тегене иде. Түбә таҡталары бейек, почти 3 метрға яҡын унда. Әйе. Вот. Ну, хәҙер вроде бәләкәй сымаҡ инде. Ну, ну, нисек тип, беҙ бәләкәй саҡта таулар да ҙур булған. Вот. Тауҙар ҙа еүешерәк булған тигән шикелле инде. Менә хәҙер, конечно, йылғысы килә, потому что шул тимер юллар, это инде йәшлек юллары. Ул ваҡытта теге тар колеялы рельстар булманы микән? Юҡ, менә бу рельс, он Р-55 тип атала. Ул ваҡытта Р-45 булған. Ул менә бу 55, Ну, а ул менә шулай саҡ ҡына тарыраҡ. тарыраҡ, Әйе, әйе. ул тарыраҡ. Ә колеяһы шул уҡ? Колея шул уҡ. Шул уҡ. Это международный российский университет. Менә тау астында, менә безнең Ҡарғалы ауылы. Аның озонлоғо бер очыннан бер очына 8 километр. Вот, ҡайсандыр ул 3 урамны 5 мәсетле авыл булған. Озонлоғо ҡалған, но йортлары зәйгән инде хәҙер. Мәсеттә бер генә. Райондың Ҡарғалы ауылы йылъяҙмаһы сағыу биттәрҙән тора. 2 быуат ярымлыҡ бай тарихы булған ауылда бөгөн 185 шәхси хужалыҡ иҫәпләнеп, уларда 400-гә яҡын кеше йәшәй. Халыҡ башлыса ауыл хужалығы тармағында һәм тимер юлында эшләй. Ҡарғалы тотороҡло үҫеш юлында. Йәштәр гөрләтеп өй туйлай, балалар үҫтерә. Бындағы урта мәктәптә әле 76 уҡыусы белем ала. Балалар баҡсаһына 22 бала йөрөй. Ауылда шулай уҡ мәҙәниәт йорто һәм фельдшер-акушерлыҡ пункты эшләй. Менә минем братның йорты. Был һеҙҙең, Минем нисә туған була инде? Бу минем племянник була инде. Ике туған энегеҙ була инде. Әйе, ике туған. Ҡояшлы урамы икән был. Аһа. Килен, һин ҡая? Ой, привет. Как дела? Самысыз. Алмағығыҙ. Әйбәт. Шамил булам. Гүзәл. Әйҙәгеҙ, керегеҙ. Гүзәл минем килен дә, сеңел дә. Мин уны ҡасан нисек тип, ҡасан килен тимен, ҡасан сеңелем тимен. Ә ниңә һеңле? Ну, әй, өс туғаннар беҙ. Ике яҡлап та туған килеп сыға. Әйе. Бер яҡтан ҡустығыҙ, бер яҡтан һеңлегеҙ Әй, шулай берсе әни яғынан, берсе әти яғынан. Йөрәк юлдан килдегеҙ, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Бында ни? Яҡын ғына инде был. Асығып та өлгөрмәнек, дөрөҫөн әйткәндә. О, брат. Һеҙҙе ҡаршы алмай һаумыһыҙ, ҡунаҡтар. Эштә булып ҡаршы алманым һеҙҙе. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хәҙер инде юлдан һуң сәй эсеп, хәл кереп алғас, ауыл менән танышырға ла ваҡыт етте шикелле. Шулай бит, Рәмил ағай? Менә туҡсан туғыҙынсы йылны яңы мәктәп салдылар. Беҙҙең беренсе мәктәпкә почти 100 йыл ине. Унда трагедия булды инде, янды. Менә хәҙер яңы мәктәп. Аһа, Ауыл ике ҡатлы уртаһында. әйбәт. Әйе. Ә туҡһан туғыҙынсы йылда ғына төҙөгәндәр беҙҙә был Да. мәктәпте. Вот. Әле балалар мына уҡып бөтөп кенә мәктәптән сығып килә яталар. Да. Һеҙ үҙегеҙ ҙә ошондай Юҡ, юҡ, иҫке юҡ, мәктәп? юҡ, беҙ иҫке мәктәптә уҡыҙыҡ. Ул тимер юлының артында. Ул 100 йәшлек инде, ул 100 йәшлек мәктәп. Ул бөгөнгө көндә дә әгәр ҙә менә янмаған булһа, ул современный ине. Уның спорт заллары ҙа бар ине. Ул таш мәктәп, шундай һәйбәт мәктәп ине. Унда ул мәктәптән менә Геният бабай Терегулов, Сыртлановлар, менә генерал армии Гариповой шул мәктәптән сыҡҡаннар. Ниғмәтуллина. Роберт ағай Ниғмәтуллин бит, Да, фән эшмәкәре. ул, аның ата, аның бабасы ул мәктәпне асҡан кеше. Менә хәҙер современный йортлар, йәшләр салалар инде. Ауылығыҙ былай күркәм генә, матур күренә. Матур-матур ҡапҡалар. Да. Хәҙер йәшләр бит инде, йәшләр Һаумыһығыҙ. сала. Хәлләрең Равил. Әйбәт, рәхмәт, әйбәт, рәхмәт. Һин генә йөрөйһөң. Әйбәт, менә Ярар. ҡайттыҡ әле менә ауылға ҡайттыҡ. Молодцы. Тыуған яҡларны ҡарарға. Ладно. Иҫәнлек һаулыҡмы һеҙҙең? Шөкөр. Ауыл менән танышып йөрөйбөҙ, шуны ҡарарға. Беҙҙең ауылыбыҙ шул. Рәхмәт. Менә бында беҙҙең абый тора инде. 40 йыл директор школы булып эшләне. Еңгәсәй тоже бында уҡытты, мине уҡыттылар алар. Тимәк, һеҙҙең дә уҡытыусылар? Да, минең дә уҡытыусылар. Һин еңгәсәй. О, дәдәм. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Менә безнең мәчет инде былтыр ачтык. Матур гына эшләгәнһегеҙ. Исәнмесез, җирдәшләр. Һаумыһығыҙ. Ярай, балалар бына йәштәр күпме? Егеттәр, егеттәр киләләр. Егеттәр ҙә йөрөй, ҡыҙҙар ҙа йөрөй, күберәк инде. Самалап әйткәндә. Әйе, 9-7 бала воскресный нигә мәдрәсәгә йөрөйләр, уҡырға, араб телен өйрәнергә. Шулар алдында 3 зур кеше йөрөйбөҙ инде. Үҙем, мин үҙем йөрөйөм шунда бергә. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, белеүегеҙсә, беҙ программабыҙ һайын үҙебеҙҙең геройҙарыбыҙ менән ауылға ҡайтҡан һайын ниндәй ҙә булһа файҙа килтереп китәбеҙ һәм был юлы беҙ помидорҙың үҫентеләрен ергә ултыртып китергә булдыҡ. Нисек тип уйлайһығыҙ, әле ер әҙер микән, Рәмил ағай? Вообще әҙерәк иртәрәк. Ну, барыбер хәҙер көннәр, төннәр йылынды, вообще ултыртырға мөмкин. Рамил Исмаилович, тапҡанһың нәрсә белән заниматься итергә. Шушындай фотограф булып, помидорлар ултыртып йөрөйһөң икән. Шуны ишетеп килдем һинең ҡырға. Аллаһыға. Значит, иҫәнмеһегеҙ. Рамил Галиевич, заместитель главы администрации беҙҙең районның. Менә әле ишетеп ҡалдым да, сез Ҡарғалыға ҡайтҡанһығыҙ икән бында. Значит, шуның өсөн йүгереп килдек. Значит, сезгә предложение белән. Күптән рәсем Уфаға барсаҡ күрәбеҙ, төрлө выставкаларығыҙ бар икәнен уҡып беләбеҙ. Но әлеге ваҡытта бер мәртәбә дә сезнең рәсемне, фоторәсемдәрегеҙне үҙебеҙҙең районда күргәнебеҙ булманы. Булманы. Сезгә чынлап күргәнебеҙ булманы. Отдельный фотографияларын күрәбеҙ, Уфада булдыҡ. Ғәфү итмәҫлек хәл, Рәмил ағай. Но бөтөн объемнарын күрергә тура килмәне. Беҙҙең тәҡдим бар. Менә август айында бездә августовский традиционный конференция укытучыларның була бит инде. Шушынарга багышлап, безнең дворец культурада, Языковода зур иттереп фотовыставканы безгә күрсәтсәгез иде. Шушындый фотовыставка ясасагыз иде. Менә безнең барлык сорауыбыз пока шушы. Вот. Мин Шушы. принимаю. Принимать итәсез. Значит, Кабул итәм мин. сез Ярар. помидорны утыртып бетерәсез. Да. Мин күргәзмә район турында эшлим августта. Без, Всё. без проблем. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, программабыҙҙың сираттағы геройы Башҡортостандың данлыҡлы фоторәссамы Рәмил ағай Килмәмәтов һәм уның тыуған ауылы Благовар районындағы Ҡарғалы ауылы менән хушлашырға ла мәл етте. Рәмил ағай, һеҙ ауылда ҡалаһығыҙ шикелле. Эйе, эшләр бар әҙерәк менә, ҡарарға Баҡсала кәрәк. ултыртып бөтөргәнме Да, шулай? помидорлар ишә ултыртылып бөтөрмәгән, менә район етәкселәре белән осрашырға кәрәк, ҡайбер эшләрне ҡарарға кәрәк. Был күргәҙмә буйынса Ну, инде. күргәҙмә буйынса, потому что сүз биреү бер, аны бит эшләргә кәрәк. Шулай. Шуңа күрә сезгә килеүегеҙгә ҙур рәхмәт. Ә телевизор ҡараусыларға ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Ну, телевизор ҡараусыларға нәрсә теләйем? Туған ерегеҙҙе онотмағыҙ. Туған ерҙә беҙҙе әти, әни тапҡан, уларны онотмағыҙ. Вообще, беҙ ер кешеләре ерҙә булырға тейешбеҙ. Рәхмәт, Рәмил ағай, бик матур тип әйтеп үтәһегеҙ. Һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, һеҙҙең менән дә ошо урында хушлашабыҙ һәм һеҙҙең иҫегеҙгә төшөрөп уҙабыҙ. Беҙҙең программалағы бөтә юлдарҙа ауылдарға етә. Һау булығыҙ. Хушығыҙ. Әйҙә әле бер карточка шик. Ну, мин не бритый, ничего там. Нормально, атыңны бер, атыңны бер. Әйҙә, бро. Вот так.